Прославленный Бог наш, теперь на весь час и на веки вечные. Аминь. Обранные Богом для священия православной веры, мужно перемогли святые покутники поганское беззаконие, и за ваше поклонение неувядаемыми венцами до Христа Бога венчались, и в этом же прославляющи вашу память, ласкаво звертаемся до вас, рад святые покутники Антоний Ян Евстафий. Анёлом земным и человеком небесным подобились вы, святые покутники, коли озорны святлом сапраўднага богопознания радостно пришли на покутницкий подвиг, примите же от нас гэтые хвалебные спевы, радуйтесь Бога бараны, споведники православной веры, спокон веку на земли белорусской литовской, радуйся немолвные сповестники правдивой побожности, радуйся великие подвижники, и ничто поставивши славу свету гэта, Христа Бога, принявши вашим сердцем усёю душою, радуйся кровью вашей свечивши любовь Господа Иисуса, рад святые покутники, Антоний Ян Евстафий. Бачивши, як нетленные ваши мощи, даруют усім, кто с верою приходит выздоровление от хворобы души и тела, дякуем милосердному Богу, что прославил вас, святые покутники, такой добродачу, молимся Христу Збавцу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Разумный погляд свой, скеровавший познание правдивой веры, вы, святые браты Антон и Ян, мужно мудро откинули поганскую спокусу и за вызнание одиного правдивого Бога радостно приняли кайданы, тюремное зняволение, раны и лютую смерть. До гэтага подвигу долучыўся малады Еўстафій, багабаязна вызнаў сябе хрысціяніном і зведаў гэткія ж лютыя за Хрыста катаванне і смерць. За гэту вашу, бо за Хрыста святую адвагу зараз звяртаемся да вас. Радость счастливая, Троица правдивых покутников, бо прославили правдивого Бога Святой Троицу хваленного, Отца и Сына и Святого Духа, радуйся доблестные, воины Христовы, что заховали отданность плодородную до смерти. Радуйся, бо не боялись вытерпеть за Христа ніякие муки. Радуйся, бо ни пригнет, ни кайданы, ни покуты, ни самая смерть не змогли отлучить от своей любови Христовой. Радуйся, выгнанные, приниженные, забитые деля правды, бо узнагорода ваша на небе великая. Рад себе покутники Яна Устои и Евстафий. Силою Всевышнего мацавання вы пагарджалі, святые покутники, тяжкими покутами ваших тел, отдаденные на покуты и катаванне, и вы на веселье радостно пошли, мы же вдячностью вскликаем умацаванному вас Христу Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Маючи моцну надію на небесного Цара и Бога, и памятаючи апостольское слово, что лепш належит слухаться Бога, чем людей, вы, святые покутники, не послухались загадов вашего мучителя, как вернуться до ранейшего поганского беззакония, радуйся, бо вызнали Христа перед людьми, и от Его вызнаны пред Отцом Небесным, радуйся отданной слуги Христовы, за верность свою наследовали благодарство небесное, радуйся, живучи разом с анёлами святыми, радуйся, увиденную безвечерний день благодарства Божия, радуйся, глядящий из небес на земное братство ваше, и молишься о всех, кто кличе вас на допомогу, радуйся, святые покойники, Яна Антоний Евстафий. Радуйся, святые покутники Яне, Антоний, Яне и Евстафе. Бура разрушенности ваших мучителей не похистнула моцу вашей веры, надеи и любови до Збавцы Бога, и вы, святые покутники, горше пред муками спевали Богу в сердцах ваших. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чулась по всей православной земле радостная вестка, что вы, святые покутники, на подвиг добрый пошелши, служение ваше добро скончили и веру до конца заховали. Деля этого и мы, еще православную церквою, славляем вас, радуйся, бо виконали слово Христово, кто вытрымает до конца, то избавленный будет. Радуйся вашей терпеливостью, вы здивили мучителя ваших, радуйся прикладом вашего життя и смерти, вы многих привели до Господа. Радуйся, бо и теперь судами, что заходит святых мощей ваших, вы умацовываете православную веру людям. Радуйся, бо терпение ваше належит вам, венец правды в небесах. Рад святые покутники Антония Евстафий. Радуйся, святые покутники Антония, Яны и Евстафе. православной веры были вы, святые покутники, для ваших земных соотчинников, показывающим православной церкви один надежную дорогу избавления, нехай же все одним сердцем и одним устом молятся до Збавцы Бога нашего. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бачны быў цудоўны знак Божай ласкі, калі пачэснае месца вашых пакутаў азарыў з вышыні воблачны слуп, паказваючы вам дарогу ў нябёсы, як у старажытнасці ізраільцянам у зямлю абяцаную. Дзеля гэтага мы спяваем для вас: радуйся, дзіця новага Ізраіля, дасягнуўшы горняга нябеснага Ерусаліму. Радуйся, добра, прайшоўшы шмат цяжкае вандроўніцтва ў пустыні гэтага жыцця і пасяліўшыся ў краіне абяцанай вечнай. Радуйся, бо не Майсей, але сам Хрыстос Бог для вас правадыром і да нябеснай Бацькаўшчыны. Радуйся, перамогшы ўсіх вашых праціўнікаў і ворагаў па шляху да валадарства нябеснага. Радуйся, шчаслівыя жыхары неба, спажываючы вечнае дабро, якога вока не бачыла і вуха не чула, якое на сэрца чалавеку не прыходзіла. Радуйся, святыя пакутнікі Антоній, Ян і Еўстафій. Радуйся, святые покутники Антоний, Иоанн и Евстафий. Проповедуй, святые мощи, ваши лики за всякое красомовство, беспричинно надеющие огольного воскресения, коли Бог, не дающий теперь отданным своим убачить тление, выключил в этом веку весь род человечий, и все вартые стать праворуч посада Господня, пьют ему. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Зазяло новае святло для ўсёй беларускай зямлі, калі міласэрны Бог паказаў веліч сваіх цудаў над нятленнымі вашымі мошчамі, за якіх за страху іншаверцы другі раз схаваны былі ў нетрах зямлі пад спудам храму і адтуль пасылалі шчодрае выздараўленне ўсім, хто з гарачай малітвай звяртаўся да вашай праваслаўнай іконы. Прыміце ж нас, святыя пакутнікі, гэта стараннае схваленне, радуйся, яснапраменныя свяцілы Хрыстовай Царквы, іх нельга было схаваць пад слупам, радуйся, хуткія лекары душы целаў нашых, радуйся, абаронцы нашы ад шкодных іншаверных мудраванняў, радуйся, светлыя правадыры нашы да праўдзівага богапазнання, богашанавання, радуйся, шчырыя малельнікі нашы прад Госпадам, радуйся, святыя пакутнікі Ян, Антоній, Еўстафій. Радуйся, святые покутники Антоний, Иоанн и Евстафий. Жадаючы праславіць Госпада Бога, дзіўнага ў святых сваіх, не знаходзім патрэбных слоў, каб годна хваліць Яго, але вас, святыя пакутнікі, клічам на дапамогу, маліцеся за нас старанна, каб нам не асуджана адважыцца праспяваць Госпаду. Алілуя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новоявленные покутниками назвала вас православная церква, як мать, что тешится дети своими, як першие покутники по всем свете своими покутами мацавалі Божию веру, подобные вы, новоявленные покутники, вы также умацавалі святую веру на месте земной батьківщини вашей, бо ніякія подступы іншаверцаў не могут похіснуть її, і мы удячно молимся за вас, радуйся, моцныя стопы православия, ими ж красуется и умацовывается святая церква, радуйся, милые, стырновые, бо добродійно вещаете нас, між часовых хваляванняў до пристанища вечного життя, радуйся, помогатые наше оправдание, радуйся, по молитвам вашим, мы избавляемся от всякой демонской спокусы, что шукая зловить наши думы, радуйся, добродейные наши, что показан нам шлях избавления, радуйся, святые покутники Антония и Евстафия. Радуйся, все святые покутники Антоний, Иоанн и Евстафий. Дивосный человечему розуму недосяжно, як открыто уявлено Отцу всемогутной Бог, всемогутности Божией, по временных ваших святых мощаў, які звыш паўтысячы гадоў існуюць непашкоджанымі ад разбуральных стыхіяў і ад усепаглынальнага часу, захоўваючы нас расшырана спяваць Госпаду. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя! Все радости веку гэтага, весь гонор нашей посады и всю мощь ваших силаў вы отдали, святые покутники, в ахвяру Збаўцы Богу, и узнагароджаныя ад Яго дому на нябёсах, дзе ні чарвяк, ні тля не знішчае, ні злодзей не падкопвае, і не могуць красці дараванай вам спадчыны. Радуйся, вы мудрыя шукальнікі валадарства Божага, падобныя да евангельскага мужа, які знайшоў на полі скарб схаваны, і ўсё прадае, што мае, і купляе тое поле каштоўнае. Радуйцеся, вы знайшлі адзін шматкаштоўны бісер, які ёсць валадарства Божае, і за яго аддалі ўсе даброты свету гэтага. Радуйся лепш за мудрых веку гэтага, зразумелі кошт быцця зямнога. Радуйся, святыя прапаведнікі, абвяшчаючы з вашай ракі, што нічога не варта хвалявання цяперашняга часу перад будучай славай валадарства нябеснага. Радуйся, грамадзяне нябесныя, саўдзельнікаў усім святым, радуйся, святыя пакутнікі Антоній, Ян і Еўстафій. Радуйтеся, святые покутники, Антоние, Яне и Евстафе. Всякие несчастья, хворобы и утиски наши вы снимаете, святые покутники, из мрочной суроки подступных демонов далеко от нас отгоняете, как мы такую вашей допомогой благодать и добродатью Божию ратования, дзякуючы радостным голосом спявалі Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Краса моцна чалавеча славне, жадаючы праславіць вас, святыя пакутнікі, за вашы пакуты, якія вы перанеслі за Хрыста, і за вашу пакутную смерць. Цяпер жа вашай любоўю пераможаныя старанна намагаемся уславіць вас, радуйся, усцешаны анёльскім абліччам за ваша цярпенне за Хрыста пакуты. Радуйся, бо, паўстаўшы перад пасадам Гасподнім, вы мелі гонар пакланіцца Яму і атрымаць ад Яго вечную ўзнагароду. Радуйся, жыхары светласці святых, дзе няма ні хваробы, ні тугі, ні смутку. Радуйся, уцяшальнікі ўсіх гнаных і пакутнікаў за Хрыстову веру. Радуйся, святыя пакутнікі Антоній, Ян і Еўстафій. Радуйтеся, святые покутники, Антоние, Яне и Евстафе. Збаўленне і вечны супакой дасягнуўшы пасля шматпакутнага зямнога жыцця, вы і нас, святыя пакутнікі, навучаеце той адзінай дарозе вызвалення ў гэтым свеце, ліхім і падступным, каб усё цярпліва пераносілі дзеля Хрыста, спяваючы старанна: Алілуя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сцены пячорнага храму, дзе нятленна спачываюць вашы гаючасныя целы, асвятляюцца, нібы нябесны палац, і ўсе, хто шукае збаўлення, прыходзяць да вас, святыя пакутнікі, з мольбамі, з удзячнасцю і пахвалой. Радуйся, хадатаі нашы, перад пасадам нябеснага суддзі жывых і памерлых. Радуйся, бо ніводзін, што шукаў у вас дапамогі, не адыходзь ад вас ні з чым. Радуйся, шчодныя падавальнікі нам Божай міласці, радуйся, уздараваныя ў нябёсах, бо і нас на зямлі ўмацоўвае, у радасць надзеі вечнага збаўлення. Радуйся, святыя пакутнікі Антоній, Ян і Еўстафій. Радуйтеся, святые покутники, Антоние, Яне и Евстафе. Да спеву анёльскіх на нябёсах далучыліся вашы прападобныя галасы. Вы, святыя пакутнікі, разам з нябеснымі чынамі несупынна славіце Госпада Бога, і мы, не вартыя, спадзяючыся на міласэрнасць Божую, адважваемся на зямлі нягоднымі вуснамі і ўдзячным сэрцам спяваць Яму. Алілуя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ясназорна дня ўсеагульнага уваскрасення, страшнага суда Божага чакаючы, мы жахаемся ліхіх нашых учынкаў і цяжкіх грахоў, імі жа ўвесь час гневілі Тварца і Збавіцеля нашага, але, маючы вас, святыя пакутнікі, заступнікамі перад Госпадам, з удзячнасцю молімся да вас. Радуйся, бо мы па Богу і па прачыстай вечнай Дзеве Багародзіцы всю нашу надзею на вас ускладаем. Радуйся, бо вы не пасароміце нас у спадзяванні нашым. Радуйся, бо малітвамі вашымі мы спадзяёмся атрымаць дараванне грахоў і жыццё вечнае. Радуйся, дабраславёны Айцом Нябесным, вы атрымалі падрыхтаванае валадарства ад стварэння свету. Радуйся, бо і мы вашым заступніцтвам спадзяёмся пазбегнуць долі тых, хто стане леваруч прастола суддзі. Радуйся, святыя пакутнікі Антоній, Ян і Еўстафій. Радуйтеся, святые покутники, Антоние, Яне и Евстафе. Вы ласку цудоўных выздараўлення і хуткага хадайніцтва за нас перад Госпадам маючы, не пераставайце, святыя пакутнікі, заўсёды дапамагаць нам. А мы дзякуем за вас Хрысту Богу і молімся Яму. Алілуя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Спяваючы ваша светлае праслаўленне на небе і зямлі, дзякуем усеміласціваму Збаўцу і Богу нашаму, які, трымаючы ў сваёй руцэ часіны і леты, меў ласку паспрыяць, праславіць і адкрыць нам вас, святыя пакутнікі, патрэбны для збаўлення нашага час, каб мы не ўтапіліся ў багне пагібельных страсцяў і неразумных імкненняў, Дзеля гэтага ўзносім для вас наша шчырае добрахваленне, радасці недаступныя вартавыя нашага збаўлення, бо засцерагайце нас ад всякага непрыязнага нагавору, радуйся, ахоўнікі нашы, бо адганяеце ад нас всякую шкодную спакусу, радуйся, мудрыя настаўнікі нашы, непакісныя цвёрдага вызнання праваслаўнай веры, радуйся, магутнагалосныя арганы благадаці Божай, якая напаўняе праваслаўную царкву, радуйся, велічныя суайчыннікі нашы, бо ўсім жадаеце і дапамагаеце ўратавацца, радуйся, святыя пакутнікі Антоній, Іоанн і Еўстафій. Радуйтеся, святі покутники Антоній, Іоанн і Євстафій. О праслаўныя святыя пакутнікі Антоній, Ян і Еўстафій, прыміце гэтае малое, але шчырае наша маленне і вашым хадайніцтвам у Хрыста Бога пазбаўце нас ад усіх хваробаў душы і цела і ад усякай бяды і напасці, каб мы заўсёды, дзякуючы за вас Госпаду Богу, радасна спявалі. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. О праслаўныя святыя пакутнікі Антоній, Іоанн і Еўстафій, прыміце такое малое, але шчырае наша маленне і вашым хадайніцтвам Хрыста Бога пазбаўце нас ад усіх хваробаў душы і цела і ад усялякай бяды і напасці, каб мы заўсёды, дзякуючы за вас Госпаду Богу, радасна спявалі. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. О праслаўныя святыя пакутнікі Антоній, Ян і Еўстафій, прыміце гэтае малое, але шчырае наша маленне і вашым хадайніцтвам у Хрыста Бога пазбаўце нас ад усіх хваробаў душы і цела і ад усякай бяды і напасці, каб мы заўсёды, дзякуючы за вас Госпаду Богу, радасна спявалі. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Анёлам зямным і чалавекам нябесным падабаліся вы, святыя пакутнікі, калі, азораныя святлом сапраўднага богапазнання, радасна пайшлі на пакутніцкі подзвіг. Прыміце ж ад нас гэтыя хвалебныя спевы, радуйцеся, богаабраныя спаведнікі праваслаўнай веры, спакон веку насаджаныя ў зямлі беларуска-літоўскай, радуйся, нямоўчныя спавеснікі праўдзівай пабожнасці, радуйся, вялікія падзвіжнікі, што ні ў што паставіўшы славу света гэтага, а Хрыста Бога прыняўшы ўсім сэрцам вашым і ўсёй душою, радуйся, крывёю вашай засведчыўшы любоў да Госпада Ісуса, радуйся, святыя пакутнікі Антоній, Іоанн і Еўстафій. Радуйтеся, святі покутники Антоній, Іоанн і Євстафій. Абраныя Богам дзеля сведчання праваслаўнай веры, мужна перамаглі святыя пакутнікі паганскае беззаконне, за вашы пакуты няўдалымі вянцамі ад Хрыста Бога вянчаліся, і гэтым жа праслаўляючы вашу памяць, ласкава звяртаемся да вас. Радуйся, святыя пакутнікі Антоній, Ян і Еўстафій. Радуйтеся, святі покутники Антоній, Іоанн і Євстафій, до святих мучеників Антонія, Іоанна і Євстафа помолимся, святі мученики Антонія, Іоанн і Євстафій, молите Бога за нас, преклонивши колена. Знову і знову Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святыя пакутнікі Антоній, Ян і Еўстафій, спагляньце з нябес на ахору на просящих вашай дапамогі і не адрыньце просьбаў нашых, але як вечныя дабрадзеі і апекуны нашы, маліце Хрыста Бога чалавекалюбнага і шматлітасцівага, каб збавіў нас ад всякага ліхога здарэння, ад землятрусу, патопу, агню, мяча, нашэсці супраціўных і міжусобнай варожасці. Няхай не асудзіць нас, грэшных, па беззаконнях нашых, каб не ў ліхое звярнулі дабро, дараванае нам ад усешчодрага Бога, але ў славу імя Яго, ва ўслаўленне магутнага вашага заступніцтва. Няхай малітвамі вашымі дасць нам Гасподзь благую думак, устрымання загаданых пажадаў і ад всякага ліхога, ды ўмацуе ва ўсім свеце сваю святую саборную і апостальскую царкву, якую набыў слаўнай сваёй крывёю. Маліцеся дбайна, святыя пакутнікі, каб сцвердзіў Хрыстос Бог у святой славе праваслаўнай царкве жывы дух праўдзівай веры і пабожнасці, каб усе людзі яе, чыстыя ад пустаслоўя і забабонаў, духам істины пакланяліся Яму і старанна дбалі аб выкананні Ягоных запаветаў, каб усе мірна і пабожна пражылі гэты век і дасягнулі блажэннага вечнага жыцця на нябёсах, добрадаццю Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыць усякая слава, пашана і пакланенне і дзяржава з Айцом Святым Духам, цяпер на ўвесь час і вечныя. Амінь. Величаем Тя, величаем. Благаслаўляем вас. Святыя ўгоднікі Божыя, мучанікі Антоніе, Яне і Аўстафе, і праслаўляем святую славу вашу. Малітвамі святителя Антонія, Яна і Остафа, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.